käe all. Hakkame toimetama nüüd avavile kõlanud. Täiesti teised jutud. Nii, turpall kasti. Üldse mitte halvasti ja... Või siis alumise poolkaitse. Nii, tur löögi kohale, posti äärde ja Berk on ole. Nii, Musaba. Ja ruumi on tulla ja Musaba saab kohe veel tulla ja eemale ja Berk posti äärest. Ei juhtu midagi. Just täpselt, et kõik on püsti, kõik on korras. Tom! Tugevalt maa. Aga nüüd on natuke Kalju hädas. Nii, Sjöning Larsen eemalt ja posti! Ja tundus, et Berk oli näppudega vahel. Jah, et oluline tõrje raske ka seal. Põrkab vahetult enne väravahti maha. Ja. Aga... Siin... Nii, tur! Joao Pedro! Oi, luus! Küll Joao Pedro ootas. Nii, nüüd David! Ja lähebki värava peale veel! Konksu ka ja David! Nüüd varianti ja ei löö ära! On jah viimase veerand tunni jooksul kuidagi aktiivsemaks läinud. Tur! Oi, kui praegu... Ja Berk õnnelik oli täiesti või... nagu... Õnnelik või õnnetu põrge, et oleneb kumbalt poolt vaadata. Et jalg vahel. Noh, kaitsena sa lähed, paned selle jala sinna vahele, aga pead panema ja praegu kukub lati peale. Ütleme siis Kalju õnneks. Ja kasti. Nii, Joao Pedro. Tahab osti Peetson. Ma tahaks nagu, et midagi juhtuma hakkaks. No äkki nüüd juhtubki. David ja kastis ka kohe ja David. Oi, lõhub. Jalgis palju ruumi. Joao Pedro. Felicioni ei jõua palju. Aga sööt läks. Oi, aga külje. Nii, uuesti värava peale ja sealt. Enda kätt. Nii ja David ja saab minna taas kord Hector kaasas. Oi ja nüüd David ja David eile! Ainsalu, ma arvan. Ainsalu. 58. minut. Ainsalu värava posti kõrvale. Ja tuuakse palmele ja Musiala! Musaba. Felipe Felicia, parema peale! Jälle Berk! No Berk. Joao Pedro võtab jällegi kiirus üles Musaba. Oi, ja jälle Berk. Nüüd Tam võidab palli ja David läheb jooksu peale. Valner vastas David ja Valner on ennast levaad ja ennast. Nüüd siis Maarin, ei! Kuidas see võimalik on? Saab hakkama. Maarin tahab osti ja pool. No Tamm on ka täitsa küpsut. Kõik on jää. Oi, nüüd tuleb variant ja ei löö ära, roostub seda momenti. Ja nüüd on ootus. Peetson, palkasti. Ja see jäi viimaseks võimalus. Ja kogu lugu nüüd. No nüüd on küll kõik. Ja ongi. Ehk siis. Täielik sellised laibameri on väljakul. Vaata. Jah, meied on pikali maas, kõik on endast antud. Et, no, momente vaadates siis lõppkokkuvõttes on nii palju paremad võimalused.